ASDC pen kache toidun CM barim Johnson Bay aphan MP anghoi kipang ni dunlong japhan hamren rong supialong kang thum karni. HSLC Satlang Hamren Government Higher Secondary School along ang thek kilong pon alam the Principal Singkro pen than kipachini. Dilai High School Exam Center long penta HSLC Satlang ang thek troksi kebra troksi ratokbor troksi kebra hini ki undun. Karbing long life Adap Abirta long pen ilisami beauty baby non birtang ton pen arjuponik tha. Hamren pen socheng MSC constituency rat chingrum si Johnson Bay MP kilik kachedan dun jebang phophan kangthum karnia jaime kedeng. Lakha Trok Dipu ST Parliamentary Constituency ke parlo district ke thom Karbing long Dimahasau lapen West Karbing long Parman Member of Parliament MP anghoi kipangni dunlong jephan BJP Congress APHLC GSP lapen ASDC tumpen methang songpen ningche theklong bangphu chingwai pen parjab dunlo ASDC pen setame methang songpen kangwai bangphu aphan Delhi rong sopi ke toy dunje phan dode sangse vote kerega jaimek deng ponlo Autonomous State Demand Committee ASDC song penta MP kilik anghoi kangni dunlong japhan BD son krihini pen Lok Sabha kilik kachedan ke haidun japhan dokok sangkok ke vote kere ka sai deng ponsi pini hamran rong supi multi utility building a thengno hong pharla along Johnson Biaphan kangthum karnia jaime deng pon Lasohut ASDC tiripiame phu Chandrakanta terang ASDC West Karbinglong Hamren District amephu Sarsinging Rapchunbang Sonjoy Kiling Lamjai Sarpo, Daniel Teron, KNCA BD Sarpi, Om Pruti Sopi, ASDC West Karbinglong Hamren District Committee Kongchunbang, Polling Tipen Kechenglok, Ongdung Asongjapu, Songjapi Pen Kechenglok, Sarpi Sarpu, Aklimang Paratum, Chetudunsi, Melong RD Dojor Alamthe, Inut Pen Inut, Thandet Pen, Kehai Pen Article 244A Kipachun Ponji, UCC Lepen, CAA Kekham Kedun Thibji Apan Anparta, Aduya Hoyalongle, Aputhak, Kachirai kom dun thip japan alam the than paklar pen ador ke sovot pangrum pon Allah ke tini pen ke chak ji ka pachini thuja alam ke kimia belu alam the bang ke dak ASDC blote lage a ke cheng men ke chi song song lo la so ke chi song bang a ke the nei bang ke lage hemprek lo autonomous state La solam ingdeng sige loche tok lo sita loche tok sita hempre ke lider state ke lider pene joksi jakong dulu sita Assam government tum nang si khudun unde Assam government oda power nang exercise dun unde asi so power nang piana jakong thitan puta state ke lider posi nang exercise dun unde lo posi Laso power nang paji phudun ida yapan exercise dun ida yapan interfere dun ida yapan state nang po halage nang ki songbo mo la pen long nang po la pen si songpa melu te ki long ida jita kali asilla ke akit hinailam an parabanga da kisung dupik a hoilam ta ho hala school da pun slash de college da me university da salam me pen chenglok da Unang ason pilo dak la khame lu kisung kan gitu mon unang hala long le potata online kan sikuni na yi puro rong so ke online dekte premium ka pisu la hai ka dupo ya homosa akisung an la problem an putak se song ya pansi jaga ni lita party pe nang toidun lo The sorting campaign. Hamren pen Daniel hi Karbing long life. Kidam tang surini rain ko rapli thang chikloni phai crit rock pen HSLC asatlang toksi jangmi po chikloni phai inkoi arni an HSLC asatlang ang thek asam ang kangalong tame mesen ang thek long ponrinti. Aning kanwang ason thotsi pining le thota West Karbinglong Hamren District AHMP Hamren Government Higher Secondary School along tame Mesen HSLC satlang ang thek long ponlo labang solam the GHSS Principal Singkro pen phirangkia thengnu than nang pachini pon
Lasonsi GHSS pen first kilong pon ave second bang hini third bang troxi la pen percentage thong kebra hini Chesong school pen first bang hithom second bang koi third bang troxi la pen percentage trokner kebra si Church of God school pen first kilong pon ave second bang trok third bang hini percentage pharoi si DBS pen first bang thong kebra si second bang thong kebra sirkep third bang hini percentage trok sirkebra troxi Hamren Girls School pen first crate trok second bang thong kebra trok third bang troxi percentage lake trok sirkebra ke thong Jirsong High School pen first inut second bang trok third bang in koirapho percentage hini Lapen PMHS pen first bang hini second bang korener kep third bang trok percentage pharoisi Residential High School pen first inut second bang pli third bang sirkep lapen percentage plikebra ke thong Rongchek High School pen first bang troxi second bang kretrok third bang pli lapen percentage trokner kebra pli Rongkarbi High School pen first lapen second kilong panave third bang troxi percentage thong kebra trok Umchera High School pen first bang hini second bang kretrok third bang kresi percentage trok kebra pli Lapuana Phai kilong pen Hamren Government Higher Secondary School principal in charge Singkro pen than pachini pon Itu mas center mana bangke Hamren Gov Higher Secondary School Penang 2023 total candidate bangke 547 do Lasong bong pen pinso mate male bang pharoni da bang fikya pa troxy la pen ke female mate also bang pharu thom karoi pangrun pet pen bang Haro Thora Fikya Troxy na candidate do dasarang bong pen bang Kresi absent pen pini la saba metric result bang ke itu center pen total appeared 536 ke pass bang 337 first division 67 second division 173 third division 97 dan center percentage bangke 62.87%. Basta frank kan pen ke hingno e 62% an ke le bangke ke miang thek sigi thekam long lo ke ni to center long kado be hum ke sido Hamren pen Danieling hi carbing long life Seba board pen ke pasat lang ang thek pangdaklo la solong number incorresi Borjan constituency ang kangkido Dilai High School exam center longta phan troxikebra troxira tokbor troxikebra hidi pen undunlo kadokawe bangpharo plikebra pli students asat lang ke tok pen bangpharo ke thomra krip plian chipa pass ponlo first division bang trokebra pho second division bang pharo isira phokebra isi lapen third division bang troxir kebra ner kep lapen bang photum star marks vanlo bang ki thomke Dilai High School pen pusi Dilai High School headmistress Jayanti Teron pi pen nangthan pachini dun Dilai High School exam center long kadokawe high school sirkep ki tok dundo lasonsi phan pharo isi mate 100% result kachipa undun school lake Serdihun English High School Top Visionary Residential School St. Thomas English High School St. John English High School lapen Dilai Gov High School penta Trok sirkebra pho ra tokbor thongkebra pli angdengan chipa unponlo News report Carbing Long Live APHLC song tumpen MP kilik kachipahai jia phanpura bithongreng thama constituency alu program arong along lutponsi APHLC song pen MP candidate jai kathar apharman cycle relay jai mek mission pen gideng pon non MP kilika por nangate bokbo majok program aracharya song tumsitame me thaja kong kachipalong japan cycle claim dodi sang sia somsi non malom thek pon longlo halapu bithongreng thama constituency alu APHLC song tumpen slame MP kilikalong kache toidun jai kathar pharman pini bithungreng thama constituency alu along cycle rally paduponsi program arong arlu along lutponsi APHLC long leaf jai kathar long leaf pu hangsar lang ponsi
Mesen cycle rally pachun pon Jasimet pet bithung rengthama constituency alo APHLC committee tumpen pini labangso cycle rally hipadopon alam thia puthakle arjupon sinan O pini lake Jasimet ni litumla bithung angkang ka parlo angkang alo sini litumla bangso election a farman lo sini litumla bangso aprogram kedeng pon lake litum cycle rally pensi nitum deng pon lo cycle rally sila sini litumla pu bang bom lo non bang nitum la datum penganang li kono na da hawar lo pin yang litum mi borban ke cycle rally ini litum nang bor lo la pu chongkan penang lut lo la pen la pu garorong o bithung garorong nang lut lo apa ni litum la pu tumpreng muka song nang lut lo asinon litum da tumpreng anang pali lo asa pinya tum la bangso rally ke dam lo prai bangkwan am do ji ni litum la dak pini rally ki dam long non akai ke kadu weda chini lo cycle do ere de ramasi niltum ka turaro do koga sitame niltum cycle ke do ar bustami niltum ke bang suri armu bang niltum chi tonglong lo acha pinya litum la rally ke dam apu thak pot kar bing long ara thanan li pini berta pijining hang la pson dom o nili birta ki piang tung bang la pulo je non election bang ke litum ka chilema kalam kali asi non efong election bang ke ilitum APSLC aparti phanjong si ilitum pa he mate ilitum kaching honai khai sar jai ka thar phan jong si pa he pulote ilitum inglong asu bang ke bir dechi athema APSLC yong si he BJP party yong si ke hai lo pulote kadu go bete ka benglong ara ta chini lo uniform civil code bang implement rekpo jong si uniform civil code jong si implement lo pulote alang litum election a manifesto ta la hello mane uniform civil code pa implement ji asi uniform civil code jong si implement lo pote niltum in long aso tum an mangkel tum kidodun sung pikji athe bangala pulo ilitum in long aso punon kadogabe punoy methang a niyom niti do methang pindeng sumpod do methang a dhorom do dongkamukam pen wikibe carving long life Jangmi poni phai Crescer Keparni Borjan MSC constituency angkang arlo Saijang arolong Kuki Gaumbora Association Asai Hemalong Kuki Civil Society Organization KCS Open CM Dr. Tuliram Ronghang Angbong Chinki Chethan pen vote ke hang ame paman pon laso Chinki Chethan ame along Tongthang Tothang Gene Fed Board Chairman Pensi Mechari pon lapen alang li pensi aluhi pachinia por en pon Kuki Civil Society Organization thi hekpen KCSO Songja John Thangyu pen Kukia Khetum Kichari bom BJP Sarkar along ason kaching thurason kilong nang jilapen Kukia Khetum akiduk kisung alam the chingki chethan dunlo lapen non aphong BJP pen kache toidun MP candidate Amar Singh Tiso Phansi ki ongdung Kukia Khe pen ke chirap chetudun popusi lamthi chipidun Borjan MSC constituency longke ongdung Kukia Khe avot doan ke BJP phansi cherabdun thipo lapen Kukia Khe karbianglong longke ongnai MSC ke Borjan pen singhason lapen kapre MSC along kido Kuki Akhe doan ta BJP candidate Amar Singh Tiso phansi cherabdun pet poputa chithan pon Bangso Chingki Chethaname Karbianglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Surjorong Phar BJP East Karbianglong President Roland Killing Bijoy Teron Vidya Singh Rongpi Mohan Tiso Board Chairman Education Board Chairman Bokajan Block Sardili Be Kalpana Tiso Pi Penchenglok kapre ki theki dingatum chetong dun এটাই সিদ্ধান্ত লৈছে যে সকলোকে যে এবাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদী তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী বনাব লাগে তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং এই গোটেইখিনি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈ গ'ল যে এবাৰ 4 লাখকৈ অধিক মাৰ্জিন ভোট জিকা ভোটটো 4 লাখৰ জয় হ'ব বুলি মই ভাবোঁ আৰু আপোনালোকে জানে আপোনালোকৰ মিডিয়াটো গম পাইছে প্ৰত্যেক সমষ্টিত গ'লেও 1000, 2000, 3000 যোগদান কৰি আছে বেলেগ ৰাজনীতি দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলত যোগদান কৰিছে আজিও আপোনালোকে গম পাইছে ডিফু তাত 500কৈ অধিক কংগ্ৰেছ দলৰ ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলৰ যে লগতে APSLC ৰিজনেল পাৰ্টি এতিয়ালৈ কিমানটা পৰিয়ালে যোগদান কৰিছে প্ৰায় 1 লাখ মান ওপৰতে যোগদান কৰিছে যিটো মোৰ তাত তালিকা আহিছে এই গোটেইখিনি
তালিকা মতে লিষ্টৰ মতে লাখৰ ওপৰত যোগদান কৰিছে বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দলত বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ আৰু APSLC বিলাক বেছি যোগদান কৰিছে আৰু কংগ্ৰেছৰ যোগদান কৰিছে সেই ফৰ এক্সাম্পল চিংথং সমষ্টিত যোৱাবাৰ যিমানখিনি APSLC পাইছে গোটেইখিনিও যোগদান কৰা হৈছে ইতিমধ্যে 5টা লোক সমষ্টি প্ৰক্ৰিয়া চলি আছে আৰু কিছু সময়ৰ পিছত শেষ হ'ব কেনেকুৱা এই 5টা আপুনি পিছত মোক ক'ব নিৰ্বাচনৰ ৰিজাল্ট যেতিয়া 4 জুন তাৰিখত আপুনি মোক ক'ব ফাৰ্ষ্ট ফেজত যিটো ইলেকশ্যন 5টা অসমত সেই 5টাও গোটেইখিনি চিটত বিপুল ভোটত জয়যুক্ত হ'ব 5টাও অপজিশ্যন 0 আজি তাৰিখলৈকে মই গোটেইখিনি এছেছমেণ্ট ল'লোঁ প্ৰায় মোৰ বন্ধুবিলাক আছে মোৰ বন্ধু বান্ধৱীবিলাক আছে তাতে খবৰ লৈলোঁ গোটেইখিনি খবৰৰ ৰিপৰ্টৰ মতে 5টা সমষ্টিত 5টাও অপজিশ্যন 0 Bukajan penanantirang Karbing Long Live. BJP तुम आपके बार 400 पार पथेपी एनपोंसी लखाइन को रहीनी सरुपथार MEC constituency कांगलों Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin Amithang pen palong niadim along rat pen vote ke hangmai ki padopon Abirta longpon Birta kilong duna tengke jangmi poni phai Chris Kep Arni anero por phai si balipathar number ador solapen por phai ki thoma por japralangsu 3 basti lalongnia dim mai padopondo mai long BJP sarupathar mandal committee mai phu lakhiram long pipensi japondo aluhi sarpo man pen ALA long Deputy Speaker Dr. Numal Momin Chetongdun Anparta Hills People Cultural Forum amai phu Laichaning leng VDC Chairman Silar Somrong pi Borsali Teron Chandra Kathar Mukud Rong Pilapen BJP long arpu ke dotum Chetongdun MP ang hoyaphan kilik nangkidai reda jok Karbiang long pen Dima Hasawa Parman BJP pen kache toidun Amar Singh Tisophan ki ongdung a vote pen pahaidun si Prime Minister Narendra Modi aphan Sorkar ki sengalong Jakong Horang ki pidunjia phan MLA Dr. Numal Momin pen amethang kilik pache thangasai dengsi Sarupathara long longniadim number ador solapen Japralangsu 3 bostia long campaign padopondo Mailong BJP Sorkar India long kiwang pen kipaprang pon lapen kaching thur asonsi Assam long ta pinang ching thur pondo lason thak thaksi Karbiang long ta ching thur dondo lapen Bukajan LA ang kangalong ta CM Dr. Himanta Biswa Sarma akira pen MLA scheme pen unan claim pononglo lason si Sarupathara long ta pinang kaching thur asai claim ponlo Lasinon MP kilega huta BJP aphan puthot Sarupathar pen ongdung avot jokponra pahaidun japhan chuningri padopon Bukajan pen ananterang Karbing Long Live Pinya Abirta ke lapansi kang ton poniglong Kardom